Awe nos aki awe nos aki nan pa eigenlijk informa nos clientenan, pero tambe e pueblo di Aruba, cu nos a haal nos ISO certificering 27001. Esey ta un certificacion cu ta eigenlijk certifica nos como ITP, un compania di IT na Aruba cu ta haci trabounan pa organisacionnan local, pero tambe internacional, cu nos ta haci nos trabounan como IT company volgens standardnan internacional. Ke men di no unicamente nos ta duna un bon servicio na nos clientenan, pero tambe nos clientenan por wak e servicio ey ta wordo haci volgens standardnan internacional. Ki nifica? Bon, ISO eigenlijk ta International Standard Organization, mundialmente ta standardisa diferente companianan rond mundo. Pa nos specificamente un IT company cu ta haci trabounan pa clientenan, locual tin di haber cu security na sistema, cyber security, y con nos ta haci nos trabou, ke men management di nan sistema, cu nan ta standardisa y tambe proteha den manera cu nos ta traha. E ISO 27001 ta special formalisa pa IT company nan cu ta traha den sistema nan di IT di compania nan, ke men di riba server nan, riba nan sistema nan di netwerk, ke men ta standardisa con bo ta haci bo trabou nan, cu nan ta en realidad bo ta haciendo e trabou segun e standard nan, cu bo ta check cu tur cos ta in goede staat. Bo por compar'e un tiki cu e 9001, cu ta eigenlijk un standardisatie con bo ta manage bo compania, cual tambe, by the way, ta hinca, 9001 ta hinca tambe den 27001. So, e ta unicamente con nos ta traha como IT company, cu nos ta certifica y tambe cu nos ta haci nos trabou volgens e standard, pero tambe cu nos ta manage corectamente. Well, actually, nos ta agradeci nos clientenan cu ta kere den nos. Nos ta invita e pueblo di Aruba pa subi nos website, wak un rato kico tur nos como ITP ta haci. Nos tin otro aña nos ta haciendo 30 aña caba ta dunando servicio na diferente organisacion na Aruba, ke men di no unicamente nos tin e capacidad pa duna e servicio nan, pero tambe nos ta mucho mas capabel y nos ta sigura cu e trabou ta haci corectamente.